السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, e bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah. Ena enn vre lafreyer ki fer nou pran konsians ki Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv nou. E napa mor exsepte kom bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها, e depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi lede, li finn kre boukou misie, boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah Taala, li pe obzerv zot bien. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم. Allah Taala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم, e li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. E selwi ki obeir Allah e so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. Frer an Islam, ser an Islam, depi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn revelasion dan kavern Hira, e depi ki li finn gagn lord pou invit dimoun ver la ilaha illallah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ansam avek so bann sahaba, toultan zot finn fer zefor, zot finn fer zefor pou kouver maximum ki zot kapav, kouver maximum dimoun avek sa mesaz la ilaha illallah. Zot finn demare avek enn prinsip divin, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Invite vers le chemin d'Allah, le chemin de ton Rabb, avek hikma, avek lasazes. E bann rapel ki bon. Bien souvan, nou mal konpran ki vedir hikma, nou mal konpran ki vedir lasazes, nou panse ki hikma, lasazes, vedir toultan res trankil, aksepte, soumet, sibir. Alor ki an verite, veritab definision lasazes, وضع الشيء في موضعه. Met enn kiksoz dan plas ki li merit ete. Lasazes dan dawa vedir servi bann mwayin ki pli apropriye, selon lepok, letan e dimoun ki nou pe adres avek zot. E nou pou trouv sa, lexanp de lasazes, lexanp variete fason fer dawa dan lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn azir e reazir avek lasazes. Akoz samem, enn bedwin kan vinn avek li, trap so linz, ris so linz, met enn mark dan so likou, dir li, "O Muhammad, donn mwa larzan ki pa pou twa." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn poltron. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn las, ni li ti enn dimoun ki feb. Le gran Omar radiallahu anhu, li dir, kan lager ti pe sofe, nou ti pe al kasiet deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn pov bedwin, li trap likou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz brit avek li, enn sel kalot kitfwa bedwin la dan koma. Me, lasazes, al-hikma. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li get bedwin la, li fer enn sourir avek li. Samem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Ka'b ibn Malik, enn sahabi jalil, li pa resi partisip dan lager de Tabouk, par so fot. Samem sahabi, get sa bedwin la, kouma li finn azir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sourir avek li. Me par kont, kan enn dimoun ki iman finn ankre dan so leker, li fer sertin bann erer, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, par sazes ki Allah finn inspir li, li boykot sa dimoun la pandan plizier zour. Li pa koz avek li, pa fer li salam, e li anpes dimoun la, so bann fami, ziska misie la, so prop madam, pa koz avek li, pa fer li salam. Donk, lasazes vedir servi bann mwayin e bann metod pli apropriye, selon kontex ki nou ete, tan ki sa bann mwayin, bann metod la, li pa sorti andeor kad Lislam, pou fer sa dimoun ki nou pe fer dawa avek li la, aksepte le mesaz de Lislam. E sa din Islam la, tan ki nou finn mintenir avek prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn gard nou a lavanplan. Allah Taala finn fer nou dominn lemond. Allah Taala finn fer bann dimoun swiv nou. Kan nou ti fier, kan nou ti fier de nou idantite mizilmann, kan nou ti fier ki nou lider se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me kan nou deles Lislam, kan nou kit nou model, kan nou satisfer nou avek bann ki pa pe mars dapre lalimier de Lislam kom model, lerla Allah Taala finn fer nou rekil an aryer. Kan nou trap dounia, Allah Taala finn fer nou rekil an aryer. Kan nou per pou depanse dan fi sabilillah, lamour pou dounia rant dan nou leker, Allah finn fer nou desann dan zilla. Bann premie dimoun dan Quraysh, dan lapeninsil Darabi, ki finn servi literatir pou propaz enn mesaz, sete Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn donn lord so bann sahaba pou ekrir let a bann lerwa pou invit zot ver Lislam. Li ti avanse dan so lepok. Bann dimoun ki ti pli devlope dan stratezi de ger, sete Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann dimoun ki ti pli avanse dan zot sistem kominikasion, sete bann sahaba, sirtou dan lepok Omar radiallahu anhu. Bann dimoun ki ti pli konpran Fason ki dimoun rezone, pou zot servi sa. An dot mo, lasikolozi. Pou zot servi sa, pou zot fer zot da'wa, sete bann sahaba. Premie dimoun ki servi, e dan lasistans la, enn kiksoz ki mo'nn aprann momem avek bann profesionel dan le domenn, bann graphic designer. Premie dimoun ki servi desin, ki servi design, grafik, pou fer dimoun konpran, sete le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn de bann lexanp, enn fwa li desin enn lalinn lor disab. Li dir bann sahaba, "Sa se le semin drwa." Answit, li fer bann lalinn traver. Li dir bann sahaba, "Sa bann lalinn la, se bann lalinn ki, bann semin ki dan zot latet ena shaytan." Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki so lavi ti sinp, malgre ki bann sahaba zot lavi ti sinp, me selman zot finn konn servi teknolozi ki ti disponib dan zot lepok, mwayin ki ti avanse dan zot lepok, sou sa parasol ki apel hikma la, pou fer sa mesaz la ankre dan leker dimoun. Akoz samem enn fwa letan Omar radiallahu anhu, li sorti Madina kan li ti kalif, li al dan Palestinn, li trouv bann komandan so larme inn met bann linz enn tipe extravagan. Alor ki li, Amirul Mu'minin, li sinp. Li dir bann komandan la, "Eski dounia pe trap zot leker? Eski dounia pe trap zot leker?" Bann komandan la dir li, "Non, o Amirul Mu'minin. Wallahi, nou pa kontan met sa kalite linz la, nou." Hikma, sazes. Me selman, pou nou fer sa bann dimoun la ena enn sertenn respe pou nou, parski zot finn abitie. Zot finn abitie, iman pa ankor rant dan zot leker. Iman pa ankor rant dan zot leker, zot pa ankor konn konpran dimoun dapre fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Sa bann komandan la, zot dir avek Omar radiallahu anhu, "Nou finn bizin met sa kalite linz la, parski sa bann dimoun la, zot inn abitie trouv zot bann sef e bann dimoun ki zot respekte dan sa bann kalite linz la. Donk, pou nou fer nou lafors, get bien ki fer zot finn met sa. Pa par gran nwar, ni par lamour pou dounia, me pou fer Lislam respekte dan Lapalestinn, zot finn bizin abiy dan sa fason." Normal, dan sa fason abiye la, pa ti ena nanye ki ti alankont de Lislam. Sirtou kan nou get dan nou lepok zordi, frer an Lislam, ser an Lislam. Letan nou fer enn konsta de lakominote mizilmann, kouma eski nou bann zenn, de pli an pli, nepli interese avek din, nepli interese pou fer travay pou Allah. Nou gagn enn zenerasion bann Islamic workers, bann ki pe travay dan bann asosiasion lor terin, enn zenerasion ki pe rant dan laz pe ale mem. E zot mem zot dir, kan zot get an aryer, pena relev. Nou tou kone, nou pa bizin mansionn lexanp. Nou tou kone, nou tou koze. Nou tou dir, sitiasion zordi li difisil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn konn inspir bann zenn. Li finn konn donn zot responsabilite. Li finn fer zot konfians. E li finn donn zot formasion neseser. Li finn met divan zot bann fasilite ki bizin pou bann la zot kapav evolie dan enn kad islamik. E zot kapav vinn bann solda pou servi sa din la, par lasazes, par hikma, pou fer sa kominote arab e non arab la konpran la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kan nou kit lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou limit so lansegnman zis a sertenn bann rit, lerla ki nou fer nou, nou finn tir lexanp, nou finn rod loner, avek bann ki pe lager pou gagn dounia, e nou finn fer Lislam rekil an aryer. Nou finn fer Lislam rekil an aryer. Enn de bann lexanp, fason ki dimoun rezone parfwa. Kan mo fer enn maryaz dan mo lakaz, kan mo fer enn maryaz dan mo lakaz, mo dispoze fer li ser, parski mo bann invite pe vini, mo pou onor zot. Mo pou rod meyer bann dari, mem li pran ser. Mo pou rod pli zoli dekorasion, mem li enn tipe ser. Parski mo premie zanfan ki pe marye, mo bizin fer li grandioz. Me kan enn aktivite islamik, bizin fer li pli sinp posib. Pli sinp. Kouma li paret enn tipe grandioz, gaspiyaz larzan. Dan mo lakaz, mo bizin met meyer marb, pli zoli rido, mem li ser. Dan lakaz Allah, san exazerasion, kan met enn tipe plis konfor, enn tipe plis lix, pe fer gaspiyaz. Nou bliye ki gaspiyaz li form parti osi e sirtou dan bann kiksoz initil ki pa pou benefisie nou dan axirat. Me dan din Islam, nou pa dir ki pena gaspiyaz, me dan din Islam, dan fason fer dawa, toultan nou bizin servi bann mwayin ki azour, bann mwayin ki pou fer dimoun benefisie plis avek mesaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Petet enn de bann rezon ki fer, peti a peti, lakominote mizilmann pe perdi konfians a bann institision islamik, pe perdi konfians a bann otorite islamik. Enn de bann rezon ki fer lakominote mizilmann pe kit Lislam peti a peti, zot pe perdi zot idantite mizilmann e zot pe retrouv zot pli alez dan bann lezot sistem, se ki nou bann mizilman, nou finn gard Lislam aryere. Nou pa'nn amenn inovasion ki permisib dan nou fason pou explik dimoun Lislam, dan nou fason pou organiz bann aktivite islamik. Nou'nn panse akoz Allah sa, akoz Allah sa, rod sa ki pli bon marse pou nou pa fer depans plis. Lontan, kan enn dimoun ti pe sorti Moris, ti pe al res Langleter, Lamerik, Kanada, nou kone ki so halat kan li retourne. Li'nn perdi din. Setadir, nou dan Moris, nou ti ena enn lavans lor bann la. Nou ti ena enn lavans lor bann la, parski sa kominote mizilmann de lil Moris la, li ti enn kominote avanse. Dan lezane 1900, frer an Islam, ser an Islam, enn mo dord pase dan lakominote mizilmann dan lil Moris pou sanz nou fason abiye. E tou mizilman reponn. Tou mizilman reponn. Zis pou nou diferansie nou, pou nou diferansie ant nou e bann non-mizilman. Depi 1909, lakominote mizilmann dan Moris ena so zournal, premie zournal reliziez dan sa pei la. Pli boukou literatir dan langaz kreol. Azordi, ena boukou bann profesionel pe trouve ki bizin fer sistem ledikasion vinn dan langaz kreol. Se enn lot deba ki nou pa pou rant lor la. Me pli boukou literatir e bann premie literatir reliziez dan langaz kreol, sete bann mizilman. Me kot nou ete zordi? Nou bann pardada ki nou ti konsider kom bann fel siziem, zot ti konpran ki loner la pa trouv dan sertifika ki Zwif done, non. Zot ti konpran, nou pa pe dir ki sertifika la pa inportan, pankor letan sot deor, ena dimoun pou dir ki imam ki'nn dir bizin pa fer Form 5, HSC, imam pa kone ki pe koze, pa sa ki pe dir. Me zot ti konpran ki priyorite la, se servi hikma pou fer dimoun konpran din. Zordi nou get bann institision ki finn leve, bann institision islamik ki finn diboute, ki bann poto zordi. Bann linstitision ki ti, alepok, zot ti ena zot brans politik, zot brans edikativ, sosial, bann premie ki finn anvway nou bann zanfan al aprann deor. Zot ti inove dan lepok ki zot ti ete. Sa finn fer zot sikse. Zot finn inove pa dan din, non, me dan mwayin pou invit dimoun ver Lislam. Sa kominote mizilman morisien azordi, li'nn vinn aryere e normal. Sa bann dimoun ki nou ti pe dir lontan, kan zot al Angleter, zot perdi din la, sa kominote mizilman laba la, zot inn progrese. Kifer? Parski sak individi dan lakominote finn konpran ki li ena enn rol a zwe. Bann zenn finn konpran ki zot bizin servi zot kouraz e bann potansiel ki Allah finn donn zot, zot lintelizans, o servis de sa kominote la. Bann vie finn konpran ki zot bizin ankadre sa bann zenn la par zot sazes e zot lexperyans. Bann ki ena kas finn trouve ki bizin depanse pou sa din la bouze. Bann ki ena bann lezot don ki Allah finn donn zot, zot finn koopere ansam pou azordi enn de bann pli gran seminer dan Lamerik. Se enn de bann pli gran, se enn seminer ki organize par ISNA, enn konvansion lor Lislam ki reini apepre 50 000 dimoun. 50 000 dimoun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Alhamdulillah. Letan parfwa nou get bann lezot kominote ki viv dan Moris e fason ki bann institision azir anver zot bann zenn, nou dan Lislam, nou leker fer mal. Enn sel lexanp, enn sel lexanp. Ena enn non-mizilman ki finn fer so prev kan li ti enn etidian dan Liniversite de Maurice. Letan bannla finn get so potansiel dan liniversite, letan so kominote finn get so potansiel, depi li ti enn zenes 22, 23 an, bannla finn ankadre li, finn ofer li bann labours, e aktielman zot pe prepar li pou vinn enn lider politik pou zot kominote. Me sa zenes la, kot li'nn vini zordi, se pa par so prop lafors ki li'nn vinn la. Ti ena bann lezot zenn ki ti ankadre li. Ti ena bann lezot zenn ki ti boukou pli doue ki li, ki finn siport li, finn fer li vinn seki li ete zordi. Sa bann lezot zenes la, zot dan nou kominote. E nou kominote pa'nn konn fer seki bann lezot kominote finn fer avek zot bann zenes. Nou kominote finn ignor zot potansiel. Nou kominote finn donn zot koudpie. Boukou parmi zot inn vinn bann profesionel ki oule fer travay pou din, me zot trouv laport bann institision ferme a bann zenn. Boukou, ena parmi zot ki finn fer plizier bann aktivite. Me la osi, malgre ki boukou institision pe ouver zot laport, ena osi bann bar dan larou. Ena bann kritik. Kouma petet zot deza kone, frer an Islam, ser an Islam, ena enn konvansion lor Lislam, petet pou la premier fwa dan Moris. Enn konvansion dan sa lanvergir la. Enn konvansion ki pou regroup parmi bann orater internasional, Dokter Zakir Naik. Enn konvansion ki pe kout larzan. E mo pa la zordi pou mo tal lame avek ninport kisannla. Mo pa la zordi pou dimann chanda avek ninport kisannla, rann enn servis, donn mwa enn ti kas. Donn sa bann zenes la enn ti kas pou kapav fer sa konvansion. Allah Taala pou fer konvansion la realize avek kolaborasion boukou bann institision e bann masjid, alhamdulillah. Me selman, Bann ki pa dakor avek sa. Bann ki panse ki Lislam bizin toultan res aryere, mont enn ti latant, enn ti estrad, de ti bafoul fer kozri. Bann ki panse ki li so pri exorbitan oubien li exazere. Rann enn servis akoz Allah. Pa met bar dan larou. Pa met bar dan larou. Alhamdulillah. Dokter Zakir Naik ki li, dan lemwa novam e desam, li fer enn konvansion dan Lenn ki reini apepre 100 000 dimoun, ki prozekte dan plis ki 150 pei dan lemond. De milion telespektater lor so senn satelit Peace TV. Li finn aksepte pou vinn Moris, pou fer enn mini konvansion parey. Ansam avek li, ena Dokter Abu Amina Bilal Phillips, li osi li finn aksepte pou vini. Ena bann lezot ankor ki res a konfirme, bann orater internasional ki bien koni, ki pe travay pou lakominote mizilmann, ki par zot zefor, apre lapermision d'Allah, de santenn, mem de milie bann dimoun finn trouv lalimier de la ilaha illallah, kan zot finn konn servi hikma pou fer zot da'wa. Anmemtan, frer an Islam, ser an Islam, se te enn lokazion pou lans ofisielman, pou ouver ofisielman sa, pou lans li dan lepiblik, sa konvansion la, inshallah, le 18, 19 fevriye, dan Swami Vivekananda. Petet ena pou panse ki li tro ser pou pran sa plas la. Mo redir, sa bann zenes ki pe fer sa la, zot pa pe met lame dan pos personn pou pran kas. Si ou pe trouve li tro ser, gard ou kas pou ou, me pa koz ninport. Si ou pe trouve ki Lislam, li pa'nn ariv enn nivo pou fer bann zafer koumsa, personn pa pe fors personn pou kontribie. Ena boukou bar dan larou. Boukou bann dimoun, bann mizilman, pe rod anpes ki sa konvansion la fer. Alor, akoz sa, frer an Islam, ser an Islam, nou fer enn apel pou ki zot dimann dua boukou. Zot dimann dua boukou pou ki sa resi realize, parski se pa zis de zour aktivite. Se enn gro travay ki pou repete, inshallah, tou le lane. Li pa zis konferans, pou ena osi bann workshop pou profesionaliz bann organizasion dan Moris ki pe fer da'wa anver bann non-mizilman. Parski zot pou gagn kom formater bann spesialis dan le domenn internasional, bann ki finn fer zot prev. Pou ena osi bann workshop, bann atelie travay pou bann lezot organizasion islamik e osi pou bann masjid. Kouma pou rann sa, kan sakenn pou partaz so lexperyans, kouma pou rann enn masjid pli, li vinn pli benefisiab pou lakominote. E sirtou, se enn lokazion pou lafami mizilmann pas enn wikenn dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki, kouma dir, nou reinspir noumem, nou fer enn, koumsi dir, nou reviv sa spiritialite la dan nou. Nou ogmant enn tipe nou konesans, nou ogmant enn tipe nou raprosman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn gro travay ki pa pe limit zis dan de zour. Inshallah, pou ena bann swivi apre. Alor, frer an Islam, ser an Islam, pans sa bann zenn la dan zot dua. Dimann ki Allah Ta'ala li ouver sime sa bann zenes la, ki Allah Ta'ala li fasilit zot dan zot tas ki zot finn antreprann. E anfin, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn gran lord dan Koran, li dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Pou termine, bann frer, bann ser, petet ena parmi zot pou trouve ki kapav vremem fason ki mo'nn koze, kan mo'nn dir sirtou bann zafer ferm zot labous, et cetera, li pa apropriye. Alor, selwi parmi zot ki nou finn ofanse, mo dimann zot exkiz. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.